Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай марханаш къобалдойла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай мел йина йолуш йолу дика Ӏамал къобалйойла, ша ерг АллахӀ шен дуьхьа йойла. ТӀаккха алалуш дерг хӀун дара, хӀокху мархийн бутт чекхболуш, цхьаболчарна чекхбаьлла, тхо долчохь чекхбала герга дисина сахьташ ду. ШаӀиро ма-аллара: «غدا توفى النفوس ما كسبت ويحصد الزارعون ما زرعوا». Баккъалла кхана хӀора синна бекхам хир бу-кх цо динчун. Цо дӀадийна долуш долу хӀума схьаоьцур ду-кх цо. «إن أحسنوا أحسنوا لأنفسهم وإن أساءوا فبئس ما صنعوا». Цара динарг дика далахь, и дика хир ду царна, царна шайна дика ду иза. Динарг вон далахь, ма чӀогӀа вон ду-кх цара дина долуш долу хӀума. Вай салафаша, Ибн Раджабс ма-аллара: «كانوا يدعون الله ستة أشهر أن يبلغهم شهر رمضان». Цара АллахӀ Деле ялх баттахь доӀа дора шаьш мархийн батте кхачабехьа олий. «ثم يدعون الله ستة أشهر أن يتقبله منهم». Цул тӀаьхьа диссина долчу ялх баттахь доӀа дора цара АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, шаьш йина йолу Ӏамал АллахӀе къобалъе бохуш. Цундела хӀара мархийн бутт дӀаберзош, хӀара мархийн бутт чекхболуш, АллахӀе Ӏазза ва Джалла гечдар деха деза стаг, хӀунда аьлча дуккха а Ӏамалш, ламаз дерг, тӀаккха хьаж дерг, дуккха а Ӏамалш, истигӀфарца дӀадерзош ду. АллахӀе Ӏазза ва Джалла гечдар дехарца дӀадерзош ду. Цундела Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза олуш хиллера, нахе омра деш хиллера цо, кехат дохьуш хиллера цо: «يأمرهم بختم شهر رمضان بالاستغفار». Нахе мархийн бутт дӀаберзабе, АллахӀ Деле гечдар дехарца олуш. Цундела хӀара мархийн бутт, субхьаналлахӀ, чекхбелира хӀара бӀаьрганегӀар тухучу замангахь, мел чӀогӀа сиха чекхбелира хӀара. ТӀаккха хӀокху мархийн бутт чекхбаларца самукъане а хуьлу вай, гӀайгӀане а хуьлу вай, самукъане а хуьлу вай хӀара Ӏибадат дан АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна гӀора а даларна, вай хӀокху хене дахарна, вайна Дала тавфикъ даларна, вайга Дала хӀара мархийн бутт кхабайтарна. Массане а ву тахана ша бусулба а ву бохуш, мархийн бутт ца кхобуш цхьа а бехказло йоцуш. Эцу хӀуманна самукъа долу вай мархийн бутт вай кхабарна. Делахь гӀайгӀа хуьлу вай, АллахӀа вайгара къобал диний техьа хӀара, ца диний техьа аьлла долуш долу. Цхьадолу вай салафаша цу Ӏийд дийнахь гӀайгӀане хуьлуш хилла, и цуьнга аьлча: «إنه يوم فرح وسرور». Самукъа долу де ма ду хӀара, хьо тӀаккха гӀайгӀане ма го аьлча, цо аьлла: «Бакъ лоьшу, ولكني عبد أمرني مولاي أن أعمل له عملا، فلا أدري أيقبله مني أم لا». Делахь а, баш дуьйцург бакъ ду, самукъадала а деза, иштта хила а деза иза. Соьга АллахӀ Дала омра дина дика Ӏамал йи аьлла. Делахь суна ца хаьа и АллахӀ субхьанаху ва таӀала и Ӏамал къобал йина я ца йина аьлла. Цундела Ӏамал вайга яр йичи, иза Дала вайна делла тавфикъ ду. Делахь кхидӀа а и Ӏамал АллахӀе къобал йи бохуш доӀанаш дан деза. Вай салафаш олуш хилла-кх, и Ӏамал яларал чӀогӀа ду хьуна АллахӀа Ӏазза ва Джалла йина йолу Ӏамал къобал йи бахар, и цо къобал яр. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай кхаьбна долу марханаш, дешна долу Къуръан, дина долу ламазаш, мел долу хӀума шен дуьхьа дойла, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайгара къобал дойла. Цундела мархийн бутт дӀаберзош, АллахӀе шайн дуккха а гечдар деха, тӀаккха доӀанаш де. ХӀара самукъа долу де ду, кхана Ӏийд, тӀаккха делахь, ас ма-аллара, жимма гӀайгӀа хуьлу иза, гӀайгӀа хӀунда хьуна хуьлу хьуна аьлчи, Ибн Раджабо ма-аллара: «كيف لا يجري لمؤمن على فراقه دموع». Муха бусулба стеган бӀаьргах хи дер дацара мархийн баттах дӀакъаьстачу хенахь, «وهو لا يدري هل بقي له في عمره إليه رجوع». ХӀунда аьлча цунна ма ца хаьа, кхин шен бух йисина йолчу хенахь иза мархийн батте ша кхочур ву я кхочур вац. Ахь цхьа хьайн дукха везаш волчу стеган Ӏадика еш, масалан, гӀазоте дӀавоьдучу хенахь, ахь цуьнга Ӏадика ечу хенахь, хьуна ца хаьа, кхин тӀаьххьара Ӏадика еш санна дӀавохуьйту-кх иза, кхин цкъа а хьайна гур ву а ца хаьа хьуна иза, гур вац а ца хаьа хьуна иза. Иштта хуьлу эцу мархийн баттах дӀакъаьстачу хенахь, юха хьо эцу мархийн батте кхочур ву а ца хаьа хьуна, я кхочур вац а ца хаьа хьуна. Делахь а, Ӏийд де иза самукъане де хила дезаш ду, самукъа долуш де хила дезаш ду, يوم فرح وسرور, тӀаккха самукъане, паргӀат йолуш, тӀаккха и самукъадалар гучудоккхуш хила дезаш ду и де, хӀунда аьлча Дала хьайна делла долуш долу ниӀмат, и Дала делла долуш ниӀмат асар хьан гучуяла езаш ю, Дала вай эцу мархийн баттах чекхдахар, и мархийн бутт вай кхабийтарна. Эцунна тӀехь Далла хастам бо вай, самукъане хуьлу вай, тӀаккха хьаша ван а веана дӀавоьдучу хенахь, дӀавахча, цхьа дегӀаш, дог даьсса хуьлу-кх, иштта тайпа хьал хуьлу хӀара мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, оццул хаза хьенаш хьо вай хӀокху мархий баттахь. И дӀа ма баьллехь, и дӀабаларца хӀара долу дуьне кхечу агӀор хийцалуш санна хета-кх хьуна. Арахь болу хенан хӀоттам тӀехь цхьа кхечу агӀор хета-кх хьуна. Оццул Дала беркате бина бу хӀара мархий бутт. ТӀаккха мел доккха ниӀмат ду иза, мел доккха АллахӀера Ӏазза ва Жалла дика ду иза, хӀара мархий бутт кхаьбна волуш волу стаг. ТӀаккха мархий буттахь Дала бохучу агӀор чекхваьлла волуш волу стаг. Ма доккхачу диканах ваьлла-кх хӀара мархий бутт ца кхобуш волу стаг. Ма доккхачу диканах ваьлла-кх иза. ХӀара мархий бутт ца кхобуш, хӀара мархий баттахь хуьлуш йолу буьйсанаш яхийтина волу стаг. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Ӏазза ва Жалла нисбойла уьш вукху мархий баттахь, иза мархий бутт кхаба, Ӏамал-Ӏибадат ян. АллахӀ Ӏазза ва Жалла гечдойла вайна, вайгара евлла йолу ледарлонаш хӀокху мархий баттахь. Ва мархий беттан дан ма-дезза вай цунна лерам ца барна, хьакъ дӀадала ма-деззара вай ца даларна, АллахӀ Ӏазза ва Жалла гечдойла вайна. ТӀаккха цу тӀехь дӀадерзор ду ас сайн дош, АллахӀа къобалдойла вайн марханаш, Ӏамал-Ӏибадат а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. АллахӀ реза хуьлда хьуна, Абу Хузайфа. АллахӀа марханаш къобалдойла массо а бусалба нехан, йина Ӏамал АллахӀа шен дуьхьа дойла. ТӀаккха аьллачун кхин тӀетоха хӀума дац, доцца аьлча. ХӀокху мархий баттахь хӀоранна а ша дика хаало-кх цунна шен дегӀ, шен ийманна а талуш хаало цунна иза, и бахьана, АллахӀан Ӏибадат дар ду иза. Къуръан алсам дешар ду, ламаз алсам дар ду. ТӀаккха оцунна царний хьан дог дика хуьлу. Цундела Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамал даим еш ерг ю шуна кӀеззиг елахь аьлла. Цундела хӀара мархий баттахь ша шен дегӀо хьаэцна йолуш йолу зарядка эр ду-кх цунах. Иза дӀа ца ялийта, мархий бутт дӀабаьлча а къахьега деза, Ӏамал, АллахӀ муьлххачу дийнахь шен Ӏамал къобалъеш ву. АллахӀа дуӀайна жоп луш ду, цундела оцу Ӏамалца дика хуьлуш ду вай догӀмаш, вай дегнаш, АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг. Цундела мархий бутт дӀабели, хӀинца ваӀда дилла аса Къуръан, юха мархий бутт баллалц Ӏад ца дуьтуш. Ша хӀинццалц доьшучун, хӀаьта мархий баттахь доьшучун, цхьа жимма цхьа страница, цхьа листок деш, ша Къуръан доьшуш, тӀаккха витр ламаз дина, ламаз ца деш дӀа ца вуьйш оцу МусаӀаб ТӀоярига хаттар динчу хенахь, цо олу-кх иза, иштта мархий баттахь дика хуьлуш хьал дӀабаьлча, иштта оцу хьоле дӀаволуш, иштта хилийта хӀун дийр дара те аьлча, цо иштта насихьат деш хьахдо-кх иза. ХӀора баттахь кхо марха кхаьбна, то есть цхьа стеган цхьа основа хила еза, цхьа бух даим Ӏибадат лардеш, цул тӀаьхьа кхин а сов дог догӀур ду, цуьнан ийман сов мел догӀу. Цундела хӀора баттахь кхо марха кхаьбна, марха кхобуш, тӀаккха дийнахь цхьа патар деш, Къуръан доьшуш, тӀаккха наггахь сагӀина хӀума луш, иштта шен и барам латтабар стаго. Цул тӀаьхьа сов вала шен ийманна таделча, кхин а сов вала дог догӀур ду цуьнан. Лекха сийлахь волчу АллахӀа тадойла вай хьолаш а, тӀаккха АллахӀа юха а массеран марханаш къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла хьегна долуш долу къа, кхидӀа а АллахӀа шена Ӏибадат дан, цу тӀехь къахьега ийман, тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا، الله يجزيكم خيرا. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай муьлххачу декъалдойла, вайгара Ӏамалш, вай хьегна долу къа сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдинчарах, Дала кхаъ бихкинчарах дойла вай кху баттахь. АллахӀ Дала шен тавфикъца чӀагӀо шуьга чӀагӀо, шен тавфикъца чӀагӀо шуьга чӀагӀо. Шен ниӀматца гӀо дечунна гӀо а до, амма цо витинарг дакъаза ваьлла-кх. Кху мархий баттахь марха ца кхобуш берш бу, кху мархий баттахь ламаз ца деш берш бу, кху мархий баттахь Къуръан ца деш берш бу. Уьш вай бийцинчарел а гӀийла бу-кх. Уьш, масалан, цхьаболу наха, нехан ийман тайп-тайпана ду. Цхьаболчара Къуръан хьаоьцу мархий баттахь ламаз латто. Цхьаболчара и Къуръан хьа ца оьцу, ламаз ца латто, я марха а ца кхобу, бусалба ду шаьш. Уьш бу боккъалла а Делах бевлларш. Оха мархий баттахь а метта ца веана волу стаг кхин маца метта вогӀур ву иза? Муха метта вогӀур ву иза? Мархий баттахь шайтӀанца лаьтта долчу хенахь, оцунна новкъарло еш цхьа а саг воцучу хенахь, метта ца веана волу саг маца метта вогӀур ву? И цунаха царна юха йоккха гӀайгӀа, цара бу боккха, цаьргахь бу боккха бала, цара еза ойла, шен лар тӀехь марха ца къовлуш, мархи бутт дӀабаханехь. Я марха кхаьбнехь а ламаз ца деш, ламаз доцуш, цунна мархи бутт дӀабаханехь, я терхь доцуш, я деш Къуръан доцуш, масалан, цо терхь латтинехь а, цхьаболчара терхь муха до хаьа вайна. Цо, масалан, терхь латтинехь а, Къуръан доцуш, я Къуръанах цхьа уза, шозза Къуръан чекх ца даьккхина цунна иза дӀабаьллехь. Цо я еза ойла, цо бан беза шен дегӀа тӀехь болх. Иза верза веза Деле. ТӀаккха хӀара мархи бутт, вайн ма хаари, АллахӀ Дала шен къинхетам неӀарш хьайоьллуш, ялсаманин неӀарш хьайоьллуш, АллахӀ Дала гечдеш, Дала совгӀаташ луш де ду аьлла, кхеран цхьацца ТӀабарани чохь ма-дарри, АллахӀ Дала совгӀатан де аьлла ду яра аьлла, стигалахь иштта девзаш ду яра де аьлла. Марх долуш де. СовгӀатан де. СовгӀатан де хӀун ду? ХӀун совгӀаташ ду цунна цигахь луш дерш? И АллахӀ Дала ахь бина болу балхаха хьуна бекхам беш, хьуна Дала ял луш, хьуна Дала цу дийнахьа ахь Ӏамал яр е хьаьжжина хьуна совгӀат хуьлу. И цунаха вайна хаьа, цхьа хӀума юкъа йиллина, нах къовсалуш хилча, цунна результатига хьаьжжина цунна совгӀат хуьлу. Иштта АллахӀ Дала адамаш, кху дуьнен тӀехь долуш долу адамашка хьаьжжина, церан Ӏамале хьаьжжина, Дала совгӀаташ ло царна. И цунаха хьо ахь диннаг карор ду хьуна. Къематдийнахь гур ю хьуна ахь яьккхина йолу меттиг, ахь диннаг, ахь хьан тептарш хьа ма диллинехь. Эцу меттехьа АллахӀ Дала хьуна хьагойтур ду хьан совгӀат. И цунах бусулба стага къахьега деза, бусулба стага къахьега деза, шена тӀехь, дегӀа тӀехь къахьега деза, болх бан беза, ийман тӀехь болх бан беза. И Дала ша вазве боху вайга, АллахӀ Дала ша ниӀмат шуна дӀакхачийначул тӀаьхьа, шу оцу, и бутт, и батте шу девллехь, и бутт шу чекхбаьллехь, и тӀаьххьарчу дийнахьа малх чу буьзинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала боху вайга Къуръан чохь: «ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون». И АллахӀ Дала боху, ша вазве боху вайга тахана. Ша вазве, тахана АллахӀ вазван буьйса ю вай. ХӀинцалц вай я ламазаш дора вай, Ӏибадаташ дора вай, Къуръан доьшура, кхидерг доьшура, хӀинца, яра окху миноташ тӀера дуьйна дахьа, вай АллахӀ вазван хан тӀекхаьчна вай. «ولتكبروا الله على ما هداكم», и АллахӀ Дала шуна я аьтто баларна, шу окху батте кхачадарна, шуьга и марха кхабийтарна, шуна иза даларна АллахӀ Дала ша вазве боху вай. И цунаха АллахӀа, и аша марха кхабарна, шу кху хене довларна, иза ша вазвар ду боху, «ولعلكم تشكرون». И шу шукре хир дацартахь аьлла, АллахӀ Дала хӀоттийна ду шуна ша боху яра, ша вазвар. И АллахӀ Дала ша делла долу ниӀмат юха керла а даьлла, ша вазвича керла а даьлла, аша шукр дийр дацартахь боху Дала, цундела шукре хила дезаш ду вай тахана. Тахана шукр дан де ду, тахана АллахӀ вазван де ду. Цундела Делан Элчано Ибн МасӀудигара, кхечаьрга а деана иза: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد», олуш, АллахӀ вазвеш хилла цара аьлла. АллахӀ вазвеш хилла, и шаьш бохуш, боьдуш, базарахь, массо а меттехьа иза, и багара дӀа ца долуш, и Ӏийд де дӀадолура шайн боху. ТӀаккха цунаха и меркӀаш ламаз чу, малх чу ма буьзнехь дуьйна дӀадолуш ду и такбира, и Ӏийд де дӀадаллалц. ТӀаккха и цунаха АллахӀ Дала вайн делла ниӀмат ду яра. АллахӀ Дала шен ниӀмат дазде боху вайга, АллахӀ Дала шен ниӀмат хьахаде боху вайга, АллахӀ Дала шена шукри де боху вайга. И цунаха АллахӀан шукри хила дезаш ду вай. Окху хьолехь вай сийлахь волчу АллахӀ Дала дитарна шукри хила дезаш ду вай. Вайгара йоцуш йолу Ӏамалш оццул вай гӀийла долуш АллахӀ Дала вай окху хьолехь латтарна АллахӀан шукри хила дезаш ду вай. И АллахӀан динан пайдехь хила дезаш ду вай. Вайга хьегалурчу агӀор къахьега дезаш ду вай. И вай иза ца дахьа, вайн меттана хьа а вена цхьаммо а дийр дац иза. И цунаха АллахӀ Дала шен шукри хила боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала кху дуьненан хам хаа, ийман лойла вай, кху дуьнен чу вай дӀадаххалца, вай чекхдовла, ийман тӀехь, Ӏамал тӀехь, ихьсан тӀехь, джихӀад тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. И АллахӀ Дала декъала бойла вай вежарий, вай йижарий, вай дай, вай наной, вай гергара нах, вай бевзаш берш, ца бевзаш берш, сийлахь волчу АллахӀ Дала окху баттахьа, окху батта, я бутт дӀаберзош, АллахӀ Дала доккха беркат хьадоьллийла вайна. Доккха беркат хьадоьллийла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Вай чохь бахкаш болу вежарий, массо а меттехь, массо а латтанаш тӀехь, массо а стигал кӀелахь, массо а меттехь болуш болу бусулба наха сийлахьчу АллахӀ Дала набахташ чуьра, церан муртадший, кафирший керара ара а бохийла, вай вежарий, вай йижарий церан сий лардойла. И АллахӀ Дала я дин чӀагӀдойла вайца, вай санна болчаьрца, АллахӀ Дала оха дин тӀехьа вайх пайда оьцуьйтийла кху дин тӀехь. Вайх пайда а хилла АллахӀ Дала шен Делан дош шен дош хьалаайдойла, шен дин хьалаайдойла. И тахана вайн гуш ду, оцу метте дехьа яьлла йолу искра, и сийлахьчу АллахӀ Дала оцу яьлла йолу цӀинаха беркат дина вайн Къудс юхадерзадойла. И сийлахьчу АллахӀ Дала жуьгташа, Дала Къуръан чохь хьахдина иза, и питана туьйсуш массо а хенахь и цӀе летайо цара нахана юкъахь. И АллахӀ Дала цара хӀинца латийна йолу цӀе царна дуьхьал ерзийла. Сийлахьчу АллахӀ Дала уьш хӀаллакбина, уьш сийсаз бина, вежарий муджахӀидаш цига тӀе а бахийтина. И сийлахьчу АллахӀ Дала вайна аьтту а бина, иза юхадерзадойла и Къудс, хӀунда аьлча вайн гуш ду вай хьал, вай тиша хьал гуш ду вайна, вай ламазехь лаьтташехь Къудсера мӀаьрг бетташ, Къуръан тӀе, хьона, массо а агӀор дӀасакхуьйсуш нах лаьтташ бу, и царна цхьа а вистхуьлуш стаг вац, цхьа а гӀо деш стаг вац, я кхайкхош стаг вац, я царна тӀе вахана дац, аьтту болуш стаг вац, кхин хӀумма а дац хьайна, паччахьаш ма вайн кху гуш ду, паччахьашийн хьал, и паччахьашийн кӀелахь болуш болу нах цига тӀе баха биш йолуш бац, я баха боьхьуш бац. И АллахӀ Дала вайн бакъволу гӀийла хьал ду вайгахь долуш долу хьал. Кхин хӀумма а дацахь, буьйсанна буьйш ца буьйш дийнахь гӀатта, массо а агӀор вай доӀа деш, вай къахьоьгуш, вай цига кхача гӀерташ, вай кхача нийят мел кӀезиг а хила дезаш ду вай. И цунах АллахӀ Дала, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна цунах беркат дойла, и иштта долу хӀуманна тӀехьа кхин доккха хӀума эша а ца эша АллахӀна, и бахьана хӀоттийна АллахӀ Дала вайна юхадерзош меттиг юха а ерзайо, тӀом болчий тӀом болу, Делан дош хьалаайдочий Делан дош хьалаайдо. Сийлахьчу АллахӀ Дала и жуьгтий сийсаз бойла шен пурбанца, шен эскарца. И АллахӀ Дала цунна эскарах дойла-кх вай. Царна тӀехӀетта долу эскарах дойла-кх вай сийлахьчу АллахӀ Дала. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.